على المجموعة، صار على المجموعة الثانية. بعد من قسمنا على المجموعة الثانية حتى تشوفون دم الدم الدم هيك. لا، هسه احنا راح نسولف على ال central وال peripheral nervous system. المحاضرة مالتنا هسه هي راح نسولف على ال sinuses الموجوده، بس هاي المنطقة راح تنسيل عليها. ممكن يقول لك هاي المنطقة شنو هي؟ هاي posterior cranial fossa. ليش تنسيل عليها وهي مو موضوعك؟ لان موضوعك ال tentorium cerebelli يغطي لي هاي المنطقه، ماشي؟ هاي posterior cranial fossa يغطيها ال tentorium cerebelli. ال attachment مال ال tentorium cerebelli شنو هو؟ هذا ال groove for transverse sinus واحد، اثنين petrous part of the temporal bone، ثلاثة ال posterior clinoid process. هذا attachment شنو هو مال ال fixed part of the tentorium cerebelli. هذا ال anterior يغطي ال free part of the tentorium cerebelli. هسه احنا موضوعنا الاساسي شنو هو؟ موضوعنا الاساسي هو ال sinuses. طلاب، هذا شوفوا، هذا الازرق هذا اللي شوفوه، هذا superior sagittal sinus، يجي هيك فوق من هنا، موجود بذاك ال specimen. هسه راويكم superior sagittal sinus. اي شيء تشوفه فوق ازرق بالدماغ هذا superior sagittal sinus، ماشي؟ ياخذ blood منين؟ ياخذ blood من ال superior cerebral عن طريق ال superior cerebral vein. يجي من هنا شو يصير؟ يصير right transverse sinus. هذا ال superior sagittal sinus نفسه يجي من هنا يطب هيك يصير right transverse sinus، ماشي؟ وقعد شنو هو؟ inferior sagittal sinus. ال inferior sagittal sinus يجي يلتقي ويا شيء اسمه great cerebral vein. ال great cerebral vein شو يكون ذني؟ inferior sagittal يكون straight sinus، ماشي؟ ال straight sinus راح يسوي هذا ال left transverse sinus. هسه صار عندي right transverse sinus، left transverse sinus، superior sagittal sinus، وهنا جوا inferior sagittal sinus. اطلع على ذاك ال specimen افهمكم عليه. دكتور، هو يسالنا ذني شنو يكونها؟ هذا شنو هذا؟ هذا transverse sinus. شنو اللي مكونه؟ مكونه superior sagittal sinus. superior sagittal sinus منين يجيب ال blood؟ ال blood ال superior of the cerebral. هو superior sagittal sinus منين يجيب؟ اكيد من ال superior، ماشي؟ هسه عرفنا هذا وعرفنا هذا وعرفنا ال superior sagittal وعرفنا ال inferior sagittal. شو بقى عندنا؟ ال superior، ال right transverse وال left transverse. منطقة هنا اسمها mastoid part of the temporal. شو يكون لي؟ يكون لي هذا sigmoid. شوفوا طلاب، sigmoid sinus هذا، شوفوا sigmoid sinus. ال sigmoid sinus يجي بهاي ال jugular foramen. هاي ال foramen اسمها jugular foramen. شو يصير هذا ال sigmoid؟ يصير internal jugular vein اللي هو ينزل لل heart اخر شيء، ماشي؟ من ينزل جوا شو يصير ال sigmoid؟ internal jugular vein. اجي اقول لك هذا شنو هو؟ شو تقول لي؟ sigmoid. sigmoid sinus. sigmoid sinus من ينزل بال foramen شو يصير؟ internal jugular vein، internal jugular vein، ماشي طلاب؟ زين، هذا خلينا نخلص من عنده. هذا sphenoparietal، لا تنسي عليه، sphenoparietal sinus. sphenoparietal sinus، هذا مو sphenoid bone وهذا parietal bone، يمشي من هنا لهنا sphenoparietal sinus. خلينا نخلص من عنده. عندنا الشيء المهم كلش اللي هنا، شوفوا هذا body of the sphenoid. هذا تشوفوا بنات؟ body of body of the sphenoid. لا، قبل ال sella turcica يكون هنا عندي cavernous sinus. فالشيء كلش مهم، cavernous sinus يصير وين؟ على ال side of the body of the sphenoid. هذا اكو structure ات تمر بداخله، شنو هن؟ internal carotid artery وال abducent nerve يمرن بداخله. اكو structure ات تمر بال lateral wall مالته اللي هن شنو هن؟ oculomotor، trochlear، لا، oculomotor، trochlear وال maxilla وال ophthalmic، يعني يمرن بال lateral. هذا لازم تنسيل عليه، كلش مهم. ال cavernous sinus منين يجيب blood؟ يجيب blood من ال inferior ophthalmic vein وال facial vein يجيب، ويجيب من ال central vein of the retina. زين، شنو اللي يطلع من ال cavernous sinus؟ يطلع هذا وينه؟ هذا superior petrous sinus وهذا inferior petrous sinus. هذا مو petrous bone قلنا عليه؟ الفوقا superior petrous sinus، الجوا inferior petrous sinus. sinus، ماشي؟ يجيبه لل sigmoid، وال sigmoid جوا شو يصير؟ قلنا ال sigmoid عاشتيله عاشت internal jugular vein، ماشي؟ هسه اكو structure هنا مهم عندي على ال body of the sphenoid، شو اسمه؟ caver cavernous sinus، ماشي؟ cavernous sinus اكو structure ات مهمة تمر به داخله، شنو انه؟ maxillary. لا، داخله اثنين، internal carotid artery وال abducent بداخله. ال lateral wall مالته اللي هنا شنو انه؟ ال oculomotor وال trochlear وال maxillary وال ophthalmic، يعني بال lateral مالته. يعني تخيل هذا cavernous اكو structure ات اثنين يمرن داخله وأربعة على الجوانب. واربعة على الجوانب هيك، ماشي؟ هذا مهم. منين يجيب؟ يجيب من ال inferior ophthalmic ويجيب من ال facial. شنو اللي يودي بيه؟ يودي بيه superior petrosal. هسه superior petrosal sinus، inferior petrosal sinus. هذا sigmoid، هذا right transverse، هذا left transverse، هذا left sigmoid، superior petrosal، inferior petrosal، ماشي؟ طلاب، بقت هاي sella turcica، كلش مهمة هاي sella turcica، pituitary gland، ماشي؟ pituitary gland. بس هاي بيها استاذ، هي ال sella. pituitary gland، sella turcica، هاي sella turcica يغطيها شنو؟ diaphragma sellae. يعني هي منطقة يسموها sella turcica. هاي المنطقة وحدها كفارغه sella turcica، هاي اللي يقعد بيها شنو هو؟ يقعد بيها pituitary gland. gland. ماشي؟ pituitary gland. هاي البيت مال ال pituitary gland اسمه sella turcica. البيت شنو اللي يقعد بال sella turcica؟ pituitary gland، يغطيها diaphragma sellae. نشوف ذولاك، خليه يجون.